Hello, bye-bye. Bayaan na da naman si Cookie. Mapuli na da si Ma'am sa may Bataan, sa Maraveles. Bye-bye. Sama ka doon, ha? Cookie? Sama ka doon sa Maraveles sa akin, ha? Hello, sad ikaw, mapuli na ako, di na kita makit-anay, san pa ko kabalik di, buhay pa ako makabalik di, pira pa ka years, oh, maghalong ka di Cookie, magbalik ko para ano ka na, laki mo na, ha? Cookie, ano dyan babae dyan, no? Babae, si Cookie? Lalaki. Cookie, must stay healthy. Ikaw di ham. Hala, tingin mo na ay. Matingin mo na. Say hi to my vlog. Hi, Cookie. So, please subscribe to my YouTube channel. And Cookie, hoy! Halika, punta ka rito. Hala, gwapa-gwapa si Cookie. Bukot na daaswang. Gwapa na siya. Gwapa na, oh. Wala ka pa kaligo? Wala, nagsungon. Kay mapuli na ako, nagsungon man siya. Uy, Cookie, iniwan mo to yung vlog mo, oh. Muna. Ala, sana yung baby mo, ha? Cookie, sana yung baby mo. Bye-bye, Nay. Bye-bye sa vlog natin. Bye. Sir, thank you for watching. Madali yun, ay. And bye-bye. Cookie, dali rin. Ay, good afternoon. Ang gali dyan. Good afternoon. Ano nga gani? Hi, Cookie. Sama ka sa akin, ha? Hala. Hala. Mga gat siya sa akin, baby. Hala. Bye-bye. Say bye to my vlog. Cookie, boboy, iwan na siya. Hala, baby, iwan nanda. Hala, baby, luoy man baby naman, iwan na da ni ate Donna. Iwan na siya. Hala, boboy. Sad ikaw, baby. Sad ikaw, bayaan na ako nikaw dun. Hindi rin kita makita-nay. Bye-bye. Gapagwapa na si Cookie. Bukot na gali aswang. Gapagwapa na. Kaligo ka na, Cookie? Ha? Kaligo ka na, bi? Hello. Nahapuan ko. Init. Paliguan ta ka dun. Ha? Paliguan ta ka. Gusto mo? Then, bye-bye na sa vlog. Bye! Thank you for watching and bye-bye, Cookie. So, this is the end of our vlog with Cookie and her daughter ata yun, daughter or son or her friends. Friends kita friend pala, isa lang yun. Cookie. Goodbye. Let's say goodbye for now. Let's say goodbye for now, Cookie. Bye-bye. Mamiss kito. Hello, Cookie. Mamiss namin si Cookie. Hi. Bye-bye, Cookie. Bye. Bye, guys.